Күн Үүммүт күммүт үтүө буоллун, үгүс ситиһии тосхойдун, үтүө сарсыарданнан Сахабыт сирин бука бары олохтоохторо, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Бүгүн атырдьах ыйын 12 күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр, бүгүн аан дойдуга күрүчүөгүнэн баайыы күнэ бэлиэтэнэр. Онон буллаана дьэ бу иис бу көрүҥүнэн үлүһүйэр, дьарыктанар туох баар иистэнньэҥнэри бүгүҥҥү дьоһун күҥҥүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Маны таһынан бу күннэргэ хас күһүн ахсын Шнобель бириэмийэтин туттараллар. Бу Нобель бириэмийэтин бородията үтүктээһинэ буолар. Бу күнү 1991 сылтан бэлиэтиллэр. Ол курдук наукаҕа араас көрүдьүөс, табыгаһа суох, соччото суох ситиһиилэрин иһин маннык бириэмийэ олохтонор. Манна дьэ уопсайынан бу бириэмийэни күлүү гынан диэбит курдук олохтууллар. Манна дьэ кыттааччылар бэйэлэрин үлэлэрин дьэ биир мүнүүтэ эрэ иһигэр көмүскүөхтээхтэр диэн этиллэр. Маны таһынан бу билим тиэмэтин салгыыр буоллахха, бу күннэргэ Санкт-Петербурга химия билимигэр 21 Менделеевскэй съезд үлэтин саҕалаата. Маннык норуоттар иккардыларынааҕы форумнар дойду араас киин куораттарыгар 5 сыл буола-буола ыытыллар. Быйылгы съезд Арассыыйа чулуу учуонайа Дмитрий Менделеев химическэй элеменнэр периодическай систиэмэлэрин арыйбыта 105 сылыгар ананар. Манна 52 араас дойдуттан 3 тыһыынчаттан тахса учуонай кыттара былааннанар. Мунньахха премьер-министр Дмитрий Медведев дьэ ЮНЕСКО бэрт интэриэһинэй этиини киллэрдэ. Ол курдук биология, химия, математика уонна биология эйгэтигэр улахан ситиһиини ситиспит лауреаттарга дьэ бу Менделеев бириэмийэтин олохтуохха диир. Манна лауреаттарга 205 тыһыынчалыы доллары биэриэххэ диэн эттэ. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр бу ЮНЕСКО бу бэрт интэриэһинэй уонна инникилээх этиини ылыныы диэн бигэ эрэнэбит. Итини этэн турантан дьахтарбыт сайына билигин даҕаны бар, барыан баҕарбат сайыммыт. Күнүһүн олох сайыҥҥылыы куйаас күннэр тураллар. Маны оттон биһиги бүгүлэрбэ өссө этэллэр бу дьахтар сайынан, дьахтар быттанар сайына диэн. Ото хорох көрөөччү баар бэтэ буолуо. Дьиҥнээх быты быттаабаттар этэ, былыр буллааны кинилэр дьэ сайылыктан кыстыкка көһөн кэлэн бараннар дьэ бу балаҕаннарын сөргүтэн, кыстыкка бэлэмнэнэн, күрүөлэрин хаһааларын сөргүтэн, хомунан, тутан, хотоннорун сыбанар дьэ үлэ бөҕөнү көрсөллөрө. Ол иһин инньэ диэн ааттаабыттар. Онтон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаа эбитий, ону билсиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 2 кыраадыс тымныы, 4 кыраадыс сылаас, күнүһүн 19-20 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Илин эҥэр 2 кыраадыс тымныы, 2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 19-20 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 4 кыраадыс сылаас, күнүһүн 16-19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2, 4, күнүһүн 17, сүүрбэ, Өлүөнэ алын тардыытынан 3, 4, күнүһүн 14, 19, Арҕаа улуустарга 3, 4, күнүһүн 13, 15, Халыман Дьигир улуустарыгар бу сарсыарда 5, 1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 7, 14 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Дьааҥыга 0, 6 кыраадыс сылаас, күнүһүн 6, 12 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 4, 7, күнүһүн 8, 10 кыраадыс сылыйыа. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 6 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 700 тёрдан 6 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт. Киин куоракка салгын температурата бүгүн күнүс 16-18 градус сылаас буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэр тобуларынан ахсын биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Онон бүгүн чэбдик чэппиэр, хас чэппиэр ахсын биһиэхэ дьэ эмчит рубрикабыт эмиэ баар буолуоҕа. Онон дьэ болҕойон истиҥ, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллиэҕэ Өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа травматология отделын сэбиэдиссэйэ, травматолог-ортопед Степан Семенович Тардуин кыттыыны ылыаҕа. Онон өскөтүн эһиги туом этиитыылаах буоллаххытына кэпсэтиигэ кыттыһыахтан баҕардаххытына, Jordan 2 38 97 нүөмэргэ эрийиэххитин сөп. Биитэр эһиэхэ анаан эмиэ батсааптаахпыт 8 914 279 22 62 нүөмэргэ билиҥҥиттэн эһиги ыйытыыларгытын суруйа олоруоххутун сөп. Оннуттан WhatsApp-ка илдьиттэргитин, сонуннаргытын эмиэ ыытыҥ, ааҕан иһитиннэриэхпит. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Саха сир информационнай биэрии сардаҥы таһартын көрөҕүт биэриини Евгений Тойтонов ыытабын. Үтүө сарданан. Кэлэр сыл тохсунньу бастакы күнүттэн үлэ биэрээччилэргэ административнай буруйу кэһии испииһэгэ хаҥаан биэриэн сөп. Ол курдук үлэ биэрээччи биир сыл иһигэр икки төгүл электроннай көрүҥүнэн пенсионнай фондаҕа үлэһитин туһунан иһитиннэриини хойутаппыт эбэтэр сымыйа иһитиннэриини биэрбит буоллаҕына эппиэтинэскэ тардыллыан сөп. Маныаха сокуоҥҥа уларыйыыны Госдумаҕа ылыннахтарына үлэһит туһунан иһитиннэриини ыйын ахсын 15 чыһылаҕа биэрэр буолуохтара. Онтон өссө биир сылынан саҥа кадр үлэҕэ киирбитин эбэтэр уурайбытын туһунан биир күн иһигэр булгуччулаахтык пенсионнай фондаҕа иһитиннэриэхтээх. Дьааҥы улуустарыгар социальнай суолталаах аһы-үөлү уонна таһаҕаһы быйылгы навигация кэмигэр толору тиэрдиэхтэрэ. Бу туһунан Ил Дархан уонна бырабыыталыстыба пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бу күннэргэ правительство председателин бастакы солбуйааччы Алексей Колодезников Усуйаана улууһун Уус Куйгаатыгар үлэлээтэ. Манна таһаҕас тиэрдэр үлэни күүһүрдэргэ сорудахтаата. Билэтэн эттэххэ, Дьааҥы өрүскэ уу таһыма түһэн, атырдьах ыйын ахсыс күнүттэн балаҕан ыйын сэттис күнүгэр диэри Уус Куйга Аллараа Дьааҥы учаастагар улахан суудуналар сырыылара хааччахтана сырытта. Усуйаанаҕа күн бүгүн 64 аҥаар тыһыынча тонна социальнай суолталаах таһаҕас тиэрдилиннэ. Бу сыллааҕы былаан 93 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Тутулуга суох экологтар холбоһуктарын чилиэннэрэ АЛРОСА бэрэстэбиитэллэрин кытта көрсүстүлэр. Кинилэр Миирнэйгэ Иирэлээх, Аччыгый Ботуобуйа уонна Бүлүү эбэҕэ хампаанньа кутталы үөскэтэрин суоҕун илэ харахтарынан тиийэн билистилэр. Экологтар чуолаан ааспыт сылга быһылаан тахсыбыт сиригэр тиийэн кирдээх ууну харайар даамбаны чөлүгэр түһэрбиттэрин сыаналаатылар. Билиҥҥи кэмҥэ дьон бэйэтин бэйэтиттэн ордор аһын-үөлүн, малын-салын атыылыырга, атастаһарга араас ньымалары тобулар. Холобура, омук дойдуларыгар тиэргэн атыыта диэн киэҥник биһирэнэр эбит, Сунтаарга түөлбэлэр активистара өрөбүл күн дьаарбаҥката диэн тэрээһини көҕүлүүллэр. Бастакы дьаарбаҥкаҕа сүнньүнэн үүнээйи сибэкки дэлэйдик атыыланна. Маны сэргэ түөлбэлэр бэйэ-бэйэҕэ туһалааҕы бэлэхтиэххэ диэн саҥа акцияны тэрийдилэр. Бу маннык ярмарка нэһилиэнньэ тэриллэрин аһа наадалаах. Хас биирдии ыалга ордук урбук туоме баар буоллаҕына холобур дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр бэрсиһиэхтэрин, бэлэхтэһиэхтэрин, чэпчэки кыһын аҕатылыахтарын сөп этэ. Уонна манна нэһилиэнньэҕэ туох эрэ дьиэ баара буоллар, кыһыннары оннук үлэлиэ этэ ону. Дьоннор атахтара бара бэйэлэрин билсэ билсэр буолаллар уонна буоллаҕына дьэ дьоҥҥо кыаммат ыалларга өйөбүл буолуо этэ дии саныыбыт биһиги. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саҥа сезоҥҥа Фиксики мультик дьоруойдарын сахалыы тылынан саҥардар. Тылбаастаммыт мультик үлэ күнүгэр күнүс 12 час 15 мүнүүтэттэн уонна киэһэ 5 час 15 мүнүүтэттэн көрүөххэ сөп. Дьоруойдары саҥардарга хампаанньа анал кастинг тэрийбитэ, ол түмүгэр сүрүн дьоруой Дим Димыч Айыы кыһатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Арылхан Лебедев куолаһынан саҥарбыта. Бүгүҥҥүттэн республика киинэ, киинэ театрдарыгар Ийэкэм диэн сахалыы уус-уран киинэ дьон-сэргэ дьүүлүгэр тахсыа. Драма жанрдаах киинэни алын кылаас учуутала идэлээх «Костер на ветру» киинэ режиссера Дмитрий Давыдов халыҥ хамаанданы хомуйан биир сыл иһигэр уһулан, тыаһын, ууһун чочуйан таһаарда. Режиссер этэринэн сценарийын үс сыл устата толкуйдаан суруйбут. Киинэҕэ орто саастаах эр киһи уонна кини сааһырбыт ийэтин кытта сыһыана ойууланар. Маныаха киһи олоҕун бэйэтэ оҥостуохтаах диэн санааны үөскэтэр киинэ буолла диэн устубут дьон бэйэлэрэ бэлиэтииллэр. Сүрүн оруолларга Саха театрын артыыстара Петр Садовников уонна Зоя Багынанова оонньоотулар. 85. Кырдьаҕастаахтар наһаа хоҥуйа көрүөхтэрэ, ханаарга хайда эрэ долгуйа дии саныыбын. Мин аныахпар эдэр дьоҥҥо аналлаах. Ити ыаллар холбоһоллор үчүгэй баатык таптаһан, хайаан, кырдьаҕастаахтар, туохтаахтар чоолох үйэбит тухары били Леонид Попов эппитигэр дылы туох ыарааммын санныгар тайаныам, ыараабыт илиибин уйуоҥ дуо диэн буоллаҕа. Дии ханнык даҕаны түбэлтэҕэ эдэрдэр, таптаһар дьоннор бэйэ-бэйэлэрин өйүөхтээхтэр дии саныыбын. Ол туһунан ону толкуйдатар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабын. Биһиги көрөөччүлэрбит наһаа көхтөөхпүт. Олох биһиэхэ бу тута илдьит бөҕөтө киирэр, ону ааҕан иһитиннэриэм. Ол курдук туох диэн ыппыттар. Сарсыарда эрдэлээн тураммын сибиэһэй салгыҥҥа сылдьаммын саҥа күн оройун көрөммүн сөҕөбүн айылҕам кэрэтин диэн хоһооннору ыыппыттар. Саҥа күммүт дьэ сахалыы саҥарбыт наһаа үчүгэй диэбиттэр. Тапталлаах кэргэммин, ийэбитин, эбээбитин Деляева Анастасия Семеновнаны күн сирин көрбүт өргөйдөөх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт куруутун үөрэ-көтө сылдьаргар уһун дьоллоох олоҕу, сахал маһыны кытаанах доруобуйаны, эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, оҕолоруҥ, кийииттэриҥ, күтүөттэриҥ, сиэннэриҥ ыыталлар. Сөп. Уонна көтөрдөөхтөргө уруй айхал Айсентан диэбиттэр. Кырдьык даҕаны көтөрдөөхтөргө уруй айхал буоллун. Онтон бу күннэргэ саха норуотун аар-саарга аатырдыбыт сүүрбэһис үйэ чулуу киһитэ Саха СССР үтүөлээх учуутала СССР РСФСР Саха СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркиҥҥа анаан Коркинны олоруохха, Коркинны айыахха диэн республикатааҕы быыстапкаҕа эһигини күүтэллэр. Буолар сирэ Дьокуускай куорат Жирницкай уулусса 35 нүөмэрдээх дьиэтэ строительнай атыы эргиэн киинин быыстапкалыыр саалата. Ото быыстапка хас күн ахсын бу күннэргэ 10 чаастан киэһэ 6 чааска диэри эһиэхэ анаан үлэлиир. Күн устата биһиги компания архыыбыттан эһиги манна көҥүл тустуу чаҕылхай түгэннэрин көрүөххүтүн сөп. Онтон бүгүн 2 чаастан спортивнай суруналыыс Дьулурҕан хаһыат эрэдээктэрэ Петр Павлов Саха сирин тустуутун сайдыытыгар спортивнай суруналыыстар оруоллара диэн тустууну сырдатыыга үлэлэспит, үлэлэһэ сылдьар дьон туһунан сэһэргэһиитин истиэххит. Онтон түөрт чааска Коркин үөрэнээччитэ, СССР спордун маастара, спортивнай тэрийээччи, салайааччы, краевед, коллекционер Михаил Егорович Друяновтыын көрсүөххүтүн сөп. Сөп, оннуттан билигин салгыы дьэ киһи доруобуйатыгар сымыыт туһатын туһунан кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Сымыыт хаҕын дьон былыр эм курдук тутталлар эбит. Хэтте онус сылларга аан маҥнай Венгрия учуонайа Крампехер биологтары быраастары кытта уонча сыл устата сымыыт хаҕа туох састааптааҕын туга эмтиирин үөрэппит. Уонна сымыыт хаҕар киһи этигэр-сиинигэр олус наадалаах хүрбэ хэттэ элемент баарын бэлиэтээбит. Ол курдук сымыыт хаҕын 90 бырыһыана кальций, маны тэҥэ фтор, марганец, тимир, молибден, кремний уонна да атын туһалаах элеменнэр бааллар эбит. Уҥуохха кальций аҕыйах буоллаҕына, оҕо архыыттыан, уҥуоҕа сымныан, атаҕын быһыыта уларыйан сөп. Маны тэҥэ тииһэ алдьанар буолар уонна хааҥҥа кальций намыһах буолан, уопсай иммунитет кытта мөлтүүр. Аллергия, крапивница, миилэ ыалдьара, хат дьахтар тииһэ эмти барара эмиэ кальций тиийбэтиттэн буолуон сөп. Киһи уҥуоҕа 25-27 сааһыгар диэри бөҕөргүүр. Ол кэнниттэн төттөрү түһүү барар. Төһөнөн сааһыраҕын да, соччонон уҥуоҕун чарааһыыр, көмүрүө курдук буолан барар. Биэһэн 60 саастан остеопороз диэн ыарыы саҕаланар. Ол иһин саастаах дьоҥҥо уонна саҥа улаатан эрэр оҕолорго кальций хайаан да наада. Дьиктитэ диэн сымыыт хаҕын кальция эккэ хааҥҥа чэпчэкитик уонна толору иҥэрэбит. Өссө үчүгэйдик иҥэрин туһугар лимон кислотатын кытта буккуйан күҥҥэ биирдэ иһиэххэ сөп. Онтон мэлиллибит кальций күннээҕи нуормата киһиэхэ быһах төбөтүгэр, ол эбэтэр 3 грамм кальций буолар эбит. Күндү көрөөччүлэр, чэгиэн чэбдик буолуҥ, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диибит аһыыр аскыт иҥэмтэлээх уонна тотоойу буоллун. Эһигиттэн дьиттэр киирэллэр, махтанабын дьэ тапталлаах дьүөгэбин Ленаны төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарыым этэ эйиэхэ уһун дьоллоох олоҕу, сырдык тапталы, ыалдьар диэни билимэ, Куруук маннык үөрэ-көтө сырыт, баҕа санааҥ барыта туолуохтун, баай-дуол батыстын, эрэллээх доҕоттору. Эҕэрдэни кытта дьүөгэҥ Надя 6 кадров диэн ыыппыт. Өссө биир ааҕын иһитиннэриэххэ үтүө сарсыарданнан күндү дьүөгэбитин Сунтаар улууһун Маар Күөл олохтооҕун Харитонова Зоя Васильевнаны бүгүн төрөөбүт күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьолу-соргуну дьиэ кэргэҥҥэр өссө дьиэ кэргэҥҥит өссө биллэ турдун, сайда үүнэ турдун. Олимпиада Лидия Саргылана Светлана дьүөгэлэриҥ ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ WhatsApp-пыт нүөмэригэр 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Маны таһынан өссө төгүл тоһоҕолоон санатабын, бүгүн чэппиэргэ эмчит биэриигэ бүгүн кыттыыны ылыаҕа республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа травматология отделениетын сэбиэдиссэйэ, травматолог, ортопед быраас Степан Семенович Тордуин. Онно эһиги илдьиттэр ыйытыыларгытын ыытыҥ, уонна 4 2 38 97 нүөмэргэ эрийэн кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп. Ото үлэ киһини киэргэтэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Киһи сөбүлүүр үлэлээх уонна дьарыктаах эрэ буоллаҕына, бу олоххо кини барыты бары ситиһэр уонна дьоллоох буолар. Ол эрээри кэмники кэмҥэ бары көрө билэ истэ сылдьаҕыт, бу Арасыйаҕа үлэтэ суох буолуу ахсаана биллэ элбии турар. Онуоха биир үксүн сүрүннээн де бу саҥа үөрэҕи бүтэрбит дьон үлэ булалларыгар ыарахаттары көрсөллөр. Дьокуускай куорат дьарыктаах буолуу киинигэр ханнык үлэ миэстэтэ баарый уонна резюмени хайдах сөпкө толоруохха сөбүй? Бу туһунан үлэ көрдүүр уонна уларытыан баҕалаахтарга Софья Наумова оҥорбут сюжетыгар көрсө билиэххэ. Күн бүгүн 25-тэн 40-угар диэри саастаах эдэр дьон үлэ булалларыгар ыарахаттары көрсөллөр. Бастатан туран, опыт суоҕа, үрдүк дуоһунаска тардыһаллара уонна элбэх хамнаска наадыйаллара мэһэйдэри үөскэтэр. Билиҥҥи туругунан киин куоракка 1600 киһи сөптөөх үлэни көрдөөһүҥҥэ учуокка турар. Ааспыт сылы кытары тэҥнээтэххэ, үлэтэ суох киһи ахсаана 10%-ынан элбэх. Дьокуускай куорат дьарыктаах буолуу киинигэр сыл саҕаланыытыттан судаарыстыбаннай өҥөлөрү ылыыга 23 тыһыынчаттан тахса киһи кэлэн бардылар. Кинилэртэн 6 тыһыынчаттан тахса киһи сөптөөх үлэни көрдөөһүҥҥэ. Олортон 79 бырыһыана ханна да үлэлээбэт үлэтэ суох дьон. Үлэтэ суох статуһун 1899 киһи ылла. Сыл саҕаланыытыттан 4240 киһи үлэҕэ киирдилэр. Ол эбэтэр үлэ көрдөөбүт дьон уопсай ахсааныттан 73% буолар. Былырыыҥҥы дьылы кытта тэҥнээтэххэ, үлэ миэстэтин ахсаана 48 бырыһыанынан үрдээтэ. Ол курдук, 7 тыһыынчаттан тахса үлэ миэстэтэ баар биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ. Онтон 60,4 бырыһыана рабочий үлэ миэстэтэ буолар. Саамай оттон ханнык эйгэлэргэ диир буоллахха, транспорт, атыы эргиэн, үөрэҕирии, доруобуйа харыстабылын эйгэлэригэр наадалар специалисттар. Үлэ миэстэтин ылар буоллахха, специалисттар, менеджердар, рабочийдар, суоппардар, инженердар ордук наадалар. Үлэ биэрээччи опыта суох киһини үлэҕэ ыларын ыарырҕатар. Опыта суох дьоҥҥо билигин үлэҕэ киирэргэ уустук соҕус буолар. Ол гынан баран биһиэхэ тон стажировка диэн программата баар эдэр ыччакка. Онон эдэр ыччаты биһи эмиэ үлэҕэ киллэрэргэ үлэлэһэбит. Күүстээхтик үлэлэһэбит. Үлэ көрдөөччү элбэх тургутууну ааһар. Бастатан туран, үлэлэтээччи кини ситиһиитигэр, эппиэтинэһигэр уонна резюме хайдах суруллубутугар болҕомтону уурар. Онуоха инспектор докумуону сөпкө толорору сүбэлиир. Оттон резюмены толорорго, биллэн турар, хаамай сүрүнүнэн туох үлэтин көрдүүллэрин чуолкайдык суруйуохтаахтар, ханнык хамнаска үлэ киириэхтэрин баҕаралларын чуолкайдыахтаахтар уонна үлэлэрин опытун көрдөрүөхтээхтэр. Хас сыл ханнык тэрилтэлэргэ үлэлээбиттерин. Оннотон тугу сатыылларын барытын чуолкайдык суруйуохтаахтар. Софья Наумова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Биэриибит салҕанан барар. Ол курдук, бүгүн балаҕан ыйын 12 күнүгэр биһиги дойдуга бүтүн Арассыыйатааҕы садовод күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн 2006 сыллаахтан бэлиэтэнэр. Манна аан дойдуга тахсыбыт бастыҥ тыа хаһаайыстыбатын ситиһиилэрэ, араас техника, оҥорон таһаарааччылар продукцияларын киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэллэр. Онтон даҕаны атын, холобура, бу оҕуруот аһын үүннэриинэн дьарыктанар идэтийбит уонна сөбүлээн дьарыктанааччылар бэйэлэрин ситиһиилэрин, үлэлэрин тарҕаталлар. Маннык быыстапканы тэрийэр туһунан этиини дойду тыа хаһаайыстыбата министиэристибэтэ 2005 сыллаахха киллэрбитэ. Ити сыл нуучча биллиилээх учуонайа, биолог, селекционера Иван Мичурин төрөөбүтэ 105 сылыгар анаммыта. Аты темени салҕаан, бүгүн эмиэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Ол курдук, оттон биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ де тыйыс айылҕалаах условияҕа де анаан-минээн бу сүөһү аһылыгын эбии хааччыйан эбии үүннэриигэ дьарыктана сылдьар биһиэхэ элбэх үлэһиттэрдээхпит. Онуоха бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Тыа хаһаайыстыбатын билимин хандьыдаата, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институт эбии аһылыгы бэлэмниир лаборатория старшай научнай үлэһитэ Харитина Ивановна Максимова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн. Дьэ, Харитина Ивановна, билигин күн-дьыл туран, бу күнү-дьылы баттаһа хомуур бөҕөтө буолуо да? Хомуур үлэтэ Билигин эбии аһылыгы бэлэмнээһиҥҥэ хомуур үлэтэ основном сиилэскэ, сенажка күргүөмнээхтик бара турар. Дьэ, хайдах быһыылааҕый быйылгы үүнүүгүт? Үүнүү үчүгэй. Билигин бу бэс ыйыгар курааннаан баран кэнники от ыйын бүтүүтүгэр атырдьах ыйын саҥатыгар элбэх ардах түһэн үүнүү үчүгэй, күөх масса үчүгэй. Онон билигин сиилэһи элбэхтик уга сылдьаллар. Ордук хайа култуураны үүннэрэ айдаатый? Культураларбыт билигин основном саха сиригэр уруккаттан быһа сиилэс культуратынан эбиэс буолар этэ. Онтон билигин биһиги бу кэнники исследованиеларбытынан саҥа перспективнай культуралары үөрэтэммит билигин подсолнечник, кукуруза, арабс курдук үрдүк үүнүүлээх, үчүгэй хаачыстыбалаах кормовой культуралары эбиэһи кытта буккуйан сиилэскэ бэлэмниибит. Ото дьэ подсолнух диэтиҥ дии. Быйыл үгүс киһи дьэ бу интернет ситимигэр да буоллун, онно манна дьэ тарҕаттылар аҕай дьэ бу подсолнугу кытта хаартыскаҕа түһүүр бааһынаҕа. Дьэ бу бу подсолнух биһиэхэ Сахабыт сиригэр сөбүлээн үүнэр эбит дуо? Подсолнечнигы өссө биһиги аҕа көлүөнэ учуонайдарбыт 60 сыллардаахха үөрэппиттэрэ, чинчийэн опыт быһыытынан уонна 70-80 сылларга хаһайыстыбаларга советскай кэмҥэ элбэхтик үүннэриллэн сиилэскэ туттуллар этэ. Онтон тоҕон сылларга бу ыһыллыы кэмигэр кормовой база үлэттэн мөлтөөн ыһыллыбат буолбута. Ол саҕана элбэх бааһыналар эмиэ үлэттэн туорааннар залежь буолан хаалбыттара. Онтон бу кэлин сылларга биһиги лабораториябыт учуонайдара, орто көлүөнэ учуонайдар Попов Николай Тимтич салайааччылаах Николаева Валентина Семеновна, Сивцева Ася Николаевна уонна мин основном бу сиилэскэ кормовой культуралары үүннэрэргэ үлэлэһэммит подбор перспективных кормовых культур диэн бу урут үөрэтиллибит культуралар саҥа суоттарын өссө чинчийэн үөрэтэммит производствоҕа таһардыбыт. Билигин ити холобура хаһайыстыбаларга, улуустарга хастыы мегааннан даже алтуонну гаҕа тиийэ бу биһиги үөрэппит олоххо киллэрбит культураларбыт үүнэн туралларын көрөргө, конечно, олус үчүгэй. Оны үөрэбит. Ол курдук нэһилиэнньэлэр эмиэ кэлэн дьоннор ити хааска түһэннэр подсолнечник быйыл Майдаах дьон участокка Хаҥалас улууһугар Нөмүгэгэр фирматыгар улахан сэҥээриини ылла. Ото билигин хаартыскаларга көрөн аһардыбыт ити подсолнух кытары ити кукуруза эмиэ үүнэр, дэрийдик үүнэр буолла дии. Кукурузаны эмиэ тэҥҥэ ол урут эмиэ үөрэтиллибитэ тиэппитим Урут сэбиэскэй саҕана кытары үүнэр. Сэбиэскэй саҕана туох кини туоха производствоҕа үүнэриллибэтэҕэ, научнай сыалга опытка үүннэриллибитэ. Ону олох өлгөм бай үүнүүнү биэрэр этэ. Онтон подсолнечник буолла, онно же тэҥҥэ ол кэнниттэн үөрэтиллэн баран производство киэҥник тарҕаммыта. Онтон биһиги эмиэ билигин саҥа суоттары ол холобура кукуруза Ирик 340 диэн суордун билигин үөрэтэммит, киллэрэммит. Билигин хаһайыстыбалар бары кукурузата, подсолнечнига, рапса хуох сиилэһи оҥорбот буоллулар. Ото бу манна үүнээйи үчүгэйдик үүнэригэр буортан эмиэ быһаччы туттаах буолла. Буорун эмиэ чинчийэҕит. Буорун эбэһэтинэ буоллаҕай. Бу үүнүүбүт плодороднай буорга эрэ үчүгэйдик оҥоһуллубут, таҥастаныллыбыт, бааһына буорун үөрэтиллибит сиргэ үчүгэйдик үүнэр. Ол курдук биһиги бу кормовой базабытын тупсарарга үлэлэһэр үлэлэрбит барыта земледелие уонна растениеводство салааларыгар олоҕуран научнай чинчийиилэри ыытабыт. Ото биэхэ холура хаһайыстыбаларга туох эмэ сүбэни биэрэҕит туу маннык анааман ити кинигэлэргин туталлар дии ити кинигэлэргэ ити сүбэ ама курдук методическай пособие быһыытынан буолла. Бу биһи основной сүрүн үлэлэрбит бу методическай пособие буолан тахсаллар. Балары хаһайыстыбаларга тарҕатабыт. Холобура бу билигин итеппитин курдук сир плодородиетын үрдэтэргэ биһиги сахабыт сирэ туустаах почвата мерзлотная почва. Холобура биһи почвабыт анныгар муус сытар, ол иһин Почваҕа баар минеральнай веществолар аллара ханна да түһэн хаалбаттар. Бу ол курдук туустара муус араҥатыгар кэлэн мунньуллан бараннар испарение барарын быһыытынан төттөрү үөһэ тахсаллар. Ол ол почваны холобура оннук почва оннук мууһа элбэх мунньул тууһа элбэх мунньулуннаҕына кини уже бу үүнээйини үүннэрэргэ сөбө суох буолар. Ол иһин биһиги бу маннык почваларга гипсование ньыматын туттаммыт рекомендация оҥорбуппут уонна өссө патент ылбыппыт. Билигин элбэх быраҕаллыбыт бааһыналарга, залистарга игин бу гипсованиебытын туттарга туттабыт. Ол гынан баран гипса сыанатыгар үп-харчы аҕыйах буолан билигин наһаа киэҥник тарҕана илик, но бу аҕыйах инники сылларга бу быһаарылла диэн эрэнэбит. Харитина Ивановна бу үтүө сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар уонна туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Инникитин даҕаны бу маннык Сахабыт сиригэр тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар биһи ынах сүөбүт оттон өлгөм үүтү эмис эти биэрэригэр эһиги быһаччы үлэлэһэ дьон дьон буолаххыт. Онон эһиэхэ бу үлэҕитин үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр билигин биир кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Саҥа күнү, саҥа санаалаах үүмүк күнү үтүө ыралаах көрсүөҕүҥ. Үтүө харсарданнан күндү көрөөччүлэр. Эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Күндү көрөөччүлэрбит эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр, кыратык ааҕан иһитиннэриэм. Күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбэбитин, хос эбэбитин, Ньурба куорат олохтооҕун Григорьева Татьяна Афанасьевнаны 85 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлииллэр, уолаттарыҥ, кийииттэриҥ, сиэннэриҥ уонна хос сиэннэриҥ. Үтүө сарсыарданнан бастакы нүөмэрдээх Дьокуускайдааҕы медицина киинин бастакы нүөмэрдээх хирургическай отделение сэбиэдиссэйин Бодунов Иван Евгеньевичка уонна кини үлэһиттэригэр миигин эпэрээссийэлээбиккитигэр барҕа махтал диэн Зинаида Михайловна ыытар. Аха, үүммүт үтүө күнүнэн саҥа күн ыытааччылара эһиэхэ туох баар ситиһиини баҕарабыт диэбиттэр. Махтал эһиэхэ эмиэ бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Уонна Сунтаар Күндээйитигэр олорор эдьиийбитин Григорьева Антонина Петровнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Ньурбаттан бука бары аймахтара диэбиттэр. Өссө биир ааҕан иһитиннэриэм. Үтүө күнүнэн Кэбээйигэ олорор үлэлиир кыра кыыспытын Стручкова Нина Николаевнаны күн сирин көрбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буол, Уус Алдан өҥөрүттэн ийэлээх аҕаҥ уонна Лукачевскайдар эҕэрдэлииллэр. Сөп, итини этэн туран күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү күҥҥэ өссө төгүл халлаан туругун билсиэххэ. Саха сир информационнай биэрииһэ сырдааҥы таһаартын көрөҕүт биэриини Евгений Тойтонов ыытабын. Үтүө сырданан. Кэлэр сыл тохсунньу бастакы күнүттэн үлэ биэрээччилэргэ административнай буруйу кэһии испииһэгэ хаҥаан биэриэн сөп. Ол курдук үлэ биэрээччи биир сыл иһигэр икки төгүл электроннай көрүҥүнэн пенсионнай фондаҕа үлэһитин туһунан иһитиннэриини хойутаппыт эбэтэр сымыйа иһитиннэриини биэрбит буоллаҕына эппиэтинэскэ тардыллыан сөп. Маныаха сокуоҥҥа уларыйыыны Госдумаҕа ылыннахтарына үлэһит туһунан иһитиннэриини ыйын ахсын 15 чыһылаҕа биэрэр буолуохтара. Онтон өссө биир сылынан саҥа кадр үлэҕэ киирбитин эбэтэр уурайбытын туһунан биир күн иһигэр булгуччулаахтык пенсионнай фондаҕа иһитиннэриэхтээх. Дьааҥы улуустарыгар социальнай суолталаах аһы-үөлү уонна таһаҕаһы быйылгы навигация кэмигэр толору тиэрдиэхтэрэ. Бу туһунан Ил Дархан уонна бырабыыталыстыба пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бу күннэргэ правительство председателин бастакы солбуйааччы Алексей Колодезников Усуйаана улууһун Уус Куйгаатыгар үлэлээтэ. Манна таһаҕас тиэрдэр үлэни күүһүрдэргэ сорудахтаата. Билэтэн эттэххэ, Дьааҥы өрүскэ уу таһыма түһэн, атырдьах ыйын ахсыс күнүттэн балаҕан ыйын сэттис күнүгэр диэри Уус Куйга Аллараа Дьааҥы учаастагар улахан суудуналар сырыылара хааччахтана сырытта. Усуйаанаҕа күн бүгүн 64 аҥаар тыһыынча тонна социальнай суолталаах таһаҕас тиэрдилиннэ. Бу сыллааҕы былаан 93 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Тутулуга суох экологтар холбоһуктарын чилиэннэрэ АЛРОСА бэрэстэбиитэллэрин кытта көрсүстүлэр. Кинилэр Миирнэйгэ Иирэлээх, Аччыгый Ботуобуйа уонна Бүлүү эбэҕэ хампаанньа кутталы үөскэтэрин суоҕун илэ харахтарынан тиийэн билистилэр. Экологтар чуолаан ааспыт сылга быһылаан тахсыбыт сиригэр тиийэн кирдээх ууну харайар даамбаны чөлүгэр түһэрбиттэрин сыаналаатылар. Билиҥҥи кэмҥэ дьон бэйэтин бэйэтиттэн ордор аһын-үөлүн, малын-салын атыылыырга, атастаһарга араас ньымалары тобулар. Холобура, омук дойдуларыгар тиэргэн атыыта диэн киэҥник биһирэнэр эбит. Сунтаарга түөлбэлэр активистара өрөбүл күн дьаарбаҥката диэн тэрээһини көҕүлүүллэр. Бастакы дьаарбаҥкаҕа сүнньүнэн үүнээйи, сибэкки дэлэйдик атыыланна. Маны сэргэ түөлбэлэр бэйэ-бэйэҕэ туһалааҕы бэлэхтиэххэ диэн саҥа акцияны тэрийдилэр. Бу маннык ярмарка нэһилиэнньэ тэриллэрин аһа наадалаах. Хас биирдии ыалга ордук урбук туоме баар буоллаҕына холобур дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр бэрсиһиэхтэрин, бэлэхтэһиэхтэрин, чэпчэки ыһынаҕатылыахтарын сөп этэ. Уонна манна нэһилиэнньэҕэ туох эрэ дьиэ баара буоллар, кыһыннары оннук үлэлиэ этэ ону. Дьоннор атахтара бара бэйэлэрин билсэр буолаллар уонна буоллаҕына дьэ дьоҥҥо кыаммат ыалларга өйөбүл буолуо этэ дии саныыбыт биһиги. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа сезоҥҥа Фиксики мультик дьоруойдарын сахалыы тылынан саҥардар. Тылбаастаммыт мультигы үлэ күнүгэр күнүс 12 час 15 мүнүүтэттэн уонна киэһэ 5 час 15 мүнүүтэттэн көрүөххэ сөп. Дьоруойдары саҥардарга хампаанньа анал кастинг тэрийбитэ, ол түмүгэр сүрүн дьоруой Дим Димыч Айыы кыһатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Арылхан Лебедев куолаһынан саҥарбыта. Бүгүҥҥүттэн республика киинэ, киинэ театрдарыгар Ийэкэм диэн сахалыы уус-уран киинэ дьон-сэргэ дьүүлүгэр тахсыа. Драма жанрдаах киинэни алын кылаас учуутала идэлээх Костер на ветру киинэ режиссера Дмитрий Давыдов халыҥ хамаанданы хомуйан биир сыл иһигэр уһулан, тыаһын, ууһун чочуйан таһаарда. Режиссер этэринэн сценарийын үс сыл устата толкуйдаан суруйбут. Киинэҕэ орто саастаах эр киһи уонна кини сааһырбыт ийэтин кытта сыһыана ойууланар. Маныаха киһи олоҕун бэйэтэ оҥостуохтаах диэн санааны үөскэтэр киинэ буолла диэн устубут дьон бэйэлэрэ бэлиэтииллэр. Сүрүн оруолларга Саха театрын артыыстара Петр Садовников уонна Зоя Багынанова оонньоотулар. 85. Кырдьаҕастаахтар наһаа хоҥуйа көрүөхтэрэ, ханааргы хайда эрэ долгуйа дии саныыбын. Мин аныахпар эдэр дьоҥҥо аналлаах. Ити ыаллар холбоһоллор үчүгэй баатык таптаһан, хайаан, кырдьаҕастаахтар, туохтаахтар чоолоох үйэбит туххары били Леонид Попов эппитигэр дылы туох ыарааммын санныгар тайаныам, ыараабыт илиибин уйуоҥ дуо диэн буоллаҕа. Ити ханнык даҕаны түбэлтэҕэ эдэрдэр, таптаһар дьоннор бэйэ-бэйэлэрин өйүөхтээхтэр дии саныыбын. Ол туһунан ону толкуйдатар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Иирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун. Ото Дьокуускай куоракка бүгүн күн устата сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, салгын температурата 16-18 градус сылаас буолуоҕа. Оттон дойдуга театр сылын иитинэн биирдэлээхпит Аня Васильева бу күннэргэ үүнэр көлүөнэ театрыгар бара сырытта. Манна кини туох эрэ испиктээки дуу эбэтэр артыыстары көрсө дуу буолбакка, кини дьэ бу көрөөччү атаҕа тиийбэт сиригэр кулиса кэннигэр дьэ көстүүм ууруллар сирин уонна анаан оҥоһуллар тэрил бутафор хосторун тиийэн кэрийдэ. Үүнэр көлүөнэ театрын дьиэтэ-уота төһө да эргэтин иһин, театр кэлликтиибэ, салалтата дьиэлэрин-уоттарын тып-тап курдук олус үчүгэйдик көрүнэн олороллор. Артыыстар көстүүмнэрин харайар соҕотох хосторо наара суох театр саҕаттан быһа турар. Көрөргүт курдук манна эҥин араас тыһыынчанан көстүүмнэр мөһөөччүккэ угуллан үксүлэрэ ыйанан тураллар. Биллэн турар хас саҥа спектакль тахсан истэҕин аайы ортотунан сылга сүүстэн тахса саҥаттан саҥа көстүүм тигиллэр. Маны барытын худуоһунньуктар иилиллэр. Көстүүмнэр үгүстэрэ остуоруйа дьоруойдарыгар анаммыт буолаллар. Артыыстар кэккэлэригэр сүүрбэ сыл кэриҥэ, оннооҕор түөртүнчэ сыл үлэлээбиттэр бааллар. Ол да иһин, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Марина Валерьевна Корнилова хас биирдии артыыс ханнык көстүүм ханна турарын уонна бу хос иһигэр кыра да мал ханан сытарын барытын эндэпэккэ билэллэр диир. Кыракый бэргэһэттэн саҕалаан барытын билэбит. Уонна бэйэбит били бэйэбит киэнин курдук харыстыыбыт, бэйэбит киэнин курдук таптыыбыт диэбит курдук. Анна короче маны көрдүм да барытын билэбин мин холобура. Фестивалларга гин һыртахпытына бэйэбит же костюмердыбыт, бэйэбит же сыананы туруорабыт, сцена машинистыыллар, уолаттар, кыргыттар костюмердыбыт, барытын бэйэлэрэ гыналлар, гынабыт. Атын театрдар холобура дьоннорун илдьэ сылдьаллар. Онтон биһи бэйэбит оннук сылдьыбытын көрөннөр наһаа сөҕөөччүлэр, соһуйааччылар. Аны көстүүмнэри таһынан бутафор хоһун туһунан эттэххэ, испиктээкилгэ туттуллар мал-сал, тэрил барыта бу хоско оҥоһуллар. Алдьаммыт буоллаҕына бырахтанар. Бутафор хоһун үлэһитэ Парфений Афанасьевич Петров манна сэттис сылын үлэлиир. Сыанаҕа туттуллар мал-сал барыта айаҥҥа анаан оҥоһуллар диир. Холобур, бу сэргэ Кыһыл ойуун спектакльгэ анаан оҥоһуллубут. Айаҥҥа чэпчэки буоллун диэн пенопластарынан силимнээбиттэр. Тута сылдьарга судургу буолан, самолетка илиигэ тутан киириэххэ сөп. Художниктар тугу токкуйдууллар спектакль туттармалы, артыыстар туттармалларын эҥин декорацияға хөптөөх, көстүүмҥэ хөптөөх туттармаллары кинилэр эскизтаан уруһуйдаан биэрэллэр. Ону биһи үтүктэн оҥоробут эрэ. Просто. Только материала туох буолар, холобур, мас игин билиҥҥи аныгы материал иһин буолар. Ханнык эрэ мал оччолорго туруорулла сылдьыбыт испиктээкили, ханнык эрэ көстүүм оччолорго оонньоно сылдьыбыт оруолу санатар. Кинилэр эмиэ дьоннор курдук тус-туспа дьылҕалаах буолаллар. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Андрей Лазарев, Дьокуускай. Биэрибит салҕанан барар, дьэ бүгүн республика бары театрдар, киинэ театрдарыгар дьэ Иекэм диэн бу «Нет Бога кроме меня» диэн киинэ премьерата буолар. Ону биһиги билиэр бу маннык наһаа үчүгэй ыҥырыыны тутан олоробут, хайаан даҕаны барабыт. Итини этэн тураттан бүгүн биһиги эмиэ бу киинэ тула кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы Платон Ойуунскай аатын Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Петр Садовников. Үтүө арсадыннан. Петр бүгүн биһиэхэ эмиэ үчүгэй үөрүүлээх сонуннаах ол курдук дебютер бу «Окно в Европе» диэн улахан фестивальга баран эр киһи бастын оруолун ылбыта. Ону биһигин бу улахан ситиһигинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Аха дьэ Петр бу киинэҕэ кэпсээ эрэ бэйэҥ оруолуҥ туһунан. Дьон үрдээн тириэрдир булуохтаах. Хайдах киирдиҥ оруолгар, туох оруолуй? Бу бу киинэ социальный драма диэн, усенан драма. Туох манна ийэ уонна оҕо сыһыана олоро бу мин геройум эр киһи олоххо сыһыана бу ийэтигэр, дьиэ кэргэнигэр олоххо сыһыана көстөр дии саныыбын. Оттон манна туох кини кини иһигэр өсөһүүлэр хайдыһыы, хайдыһыы, утарсыы ол көстөр. Оттон Опсана төһө ыараханы бэрилинэ эйиэхэ? Туох ыарахаттары көрүстүҥ оролгар киирэр? Оттон оролга киирэргэ ну улахан ыарахаттар хуохтара гынан баран били өйдүөххэ наада бу туох туһунан ойнуургут. Онно били киһи ис туруга наада Онно ис туругар кини улахан баҕайы маннык өсөһөрдөөх, хайдыһардаах. Ону ол диэбэккэ биир өттүн тутуһан баран били тиһэҕэр маннык балаһыанньа буолар диэн буолан хаалар. Ону туох диэн көрөөччүлэр көрүөхтэрэ буолла. Сыаналыахтара. Сыаналыахтара. Ото дьэ бу улахан ситиһии ыллыҥ дьэ бу эр киһи бастыҥ оруола диэн. Ылыам дии санаабытым. Э, хуох болду. 11 киинэ бар этэ. Конкурснай туохха жюрига. Онно Гучковта инна улахан бартыстар бааллар этэ. Мен просто киирэбит премьерата диэмин тиийдэхпит дии. Диэми көрдөрбүппүт. Ото дьоно сэҥээрбиттэрэ, көрөөччүлэр даҕаны, жюрилар даҕаны ыҥыран кэпсэтэ сылдьыбыттара. Режиссергут миигин кытта режиссерым аттыгар хуоҕатана режиссер туһунан ыйыппыттар бу хайдах. Онно бу сэнэн ити хаха иһигэр маннык киһи киинэлэ маннык үлэлэри оҥороргут дьикти, наһаа үчүгэй кэрэхсэтэр дииллэр. Соһуйабыт, хас киинэ ахсын соһуйан иһэбит дииллэр. Онон элбэх киһи уонна кэлэннэр били биһиэхэ бэйэбитигэр чугас, киһиэхэ чугас сыһыан туһунан киинэ санааларын эбиппиттэрэ. Бэйэбит олохпутугар баар түгэннэри көрдөрөҕүт, кэпсиигит. Сөп. Бүтүр бу түһасса да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Эйигин өссө да улахан ситиһиигинэн эҕэрдэлиибит. Онон күндү көрөөччүлэри бүгүн бука барыгытын бу киинэ премьератыгар, Иэкэм диэн киинэ премьератыгар киинэ бары театрдарыгар кэтэһэбит. Бүтүр да киһэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн Чэбдик Чэппиэр онно эһиэхэ анаан дьэ эмчит рубрикабытын саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Степан Семенович Тордуин, Республикатааҕы кис нүмердээх балыыһа травматология отделениетын сэбиэдиссэйэ, травматолог, ортопед врач. Үтүө харсырданна. Үтүө харсырданна. Дьэ, биһиэхэ бу бэлиэр батсааппытынан ыйытыылар киирэн эрэллэр. Онон биһи көрөөччүлэрбитигэр санатабыт батсааппытыгар суруйуҥ ыйытыыларгытын уонна 4 2 38 97 нүмергэ кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһыаххытын сөп. Ата Степан Семенович, бу опсанан травматолог уонна ортопед диэн туох уратылаахтар? Оннук уратыта суох. Специальность травматолог ортопед диэн биир сертификат бэриллэр. Ан дигинен кини травматолог да буоллаҕына ортопедический тугу билиэхтээх ыарыылары ортопедин була мен травматолог Опсанай хайысхалара биир. Хайысхалара биир. Бу биэхэ WhatsApp ыйытыы киирдэһэп. Ортопека ыйытыылаахпын атах тилэҕэр бар кубовиднай уҥуох туохтан ыалдьарый, хайдах эмтэниллэрий диэбиттэр. Кубовиднай. Ити опсанан тилэх уонна бу атах өрүтэ осанканы кытта тутулуктаах. Если киһи осанката уларыйбыт буоллаҕына, оонньуу ыалдьар, остеохондроз позвоночника диэн шейного отдела диэн кэпсээччилэр. Эбэтэр туора травмалаах буоллаҕына иһин биир киһи походката уларыйар. Онто сылтаан туох нагрузка тилэххэ бэриллэр. Ол иһин кини онтон ыалдьар. Кини бэйэтэ сылдьан ыалдьар кыаҕа Онон буоллаҕына комплексно барытын көрүөххэ наада. Позвоночниктан хаҕалаан. Уонна ол быыһыгар киһи ис органнара ыалдьар буолахтана эмиэ ол осанканы уларыталлар. Өссө ыйыппыттар бу мин аҕам былырыын Уһалдаҥҥа сылдьан өттүгүн уҥуоҕун тоһуппуттара, операциялаабыттара, онтуйа хатаммата, билигин даҕаны кастыыллаах сылдьар диэбиттэр. Ону экстренный операция оҥоһуллуон сөп дуо? Тыаһа Матальона ыйытар. Ити случайга осунан биһиэхэ билин телемедицинскэй консультациялар диэн баалар. Балыыһалар биэрэ тахсаллар, суруйаллар, ону биһи көрөбүт. Биһи ирдэбилбит диэн тугуна снимок баар буолуохтаах, анализтар баар буолуохтаахтар. Ол курдук холобур кинилэр балыыһарга тиийэннэр быраастарын кытта кэпсэтэн онно сатаннар эрэ эбэтэр таһыттан да дьонно консультацияны ылыахтарын сөп. Телевидение, туох телемедицинская консультация диэн. Кэлбэккин барбакка. О, онно көрдөхпүтүнэ биир баһарыппыт туох операция наадата буоларын. Баҕар баҕар хаҥаттан оҥоруохха наада буолуо, эбэтэр эндопротез уже оҥоһулларан буолуо, наада буолара буолуо. Дьэ оннук элбэх проблемата. Ата дьэ бу киһиэхэ биир саамай кэбирэх уҥуоҕунан бу хомурҕан уҥуоҕа дииллэр. Ити төһө оруннааҕый? Оннук батахтар. Кэбирэх уҥуох диэн уҥуох барыта кытаанах достаточно, если эн ыалдьыбат буоллаххына. Эбэтэр травма. Туох киһи сааһырдаана, кырыйдаҕына, ыарыйдаҕына остеопороз диэн ыарыы бар. Ол оннук ол ону кэбириэн сөп. Антак уҥуох туруга бата биир бар. Онон буоллаҕына, оттон хомурхан буоллаҕына, конечно, били чугас баар буолан үксүгэр травма кэмигэр кини тостон улахан травма. Биһиэхэ көрөөччүбүт эрийдэ истиэҕиҥ эрэ. Үтүө сарданан истэбит. Алло. Алло. Истэбит. Ыйытыгын биэр. Здорово, здорово. Здорово. Бу ити прямой эфир буола турар. Дии, ону мин тоҥолох эмискэ ыалдьара дьэ. Киһи ыараханы көтөхпөт буолан хаалар уонна бүлгүн травмата суох. Туохтан диэн ыйытаҕын? Сөп. Тоҥолох диир. Тоҥолох. Тоҥолох Уонна бүлгүнэ эмискэ бүлгүн. ыалдьар. Ыарахан көтөхтө. Кини в основном туох диэхэ киһи моонньута ыалдьар буоллаҕына онтон связьтаах. То диэххэ ньиэрбэн үөһэттэн түһэр моонньугуттан түһэр. Ити С4, С5 диэн шейный төрдүс бэһис позвоноктартан сылтаан онно туора проблема баар буоллаҕына ордук киһи бүлгүнэ ыалдьар онно билэ тоҕолоҕуна. Тарбахтарыгар тиийэ ыалдьар. Оннук буолуон сөп. Онон тоҥолохху буолбакка моонньуун бастаан көрүөххүн наада. Биһиэхэ сэрийдилэр истиэҕиҥ эрэ. Үтүө сырданан истэбит, ыйытыыгын. Туохха таны билэринэ сустааттары мыйдаллар меннere хүддээҕин. Ону эти ымыртыгы отүспүтүм, аны кардиологта пока пока Ону обязательно кардиолог привлекалиахтаахтын. Хайа райоҥҥуный? Сөп ыйытыгын өйдөтүбүт. Якутск, Николаев Темный. Якутскай. То ехать забеленный сустав диэтэххинэ операция оҥоһуллар буолан обязательно обследование барыахтааххын, онно наркоз иин оҥоһуллар буолаа дии. Улахан операция. Онно син биир сүрэххин көрүөхтэрин наада. Бөрөккөн бербеккелетен хотя бы достаточно эмтене түһэн барангын операцияны сөп. Онон хим бир надалах кардиолог. Бу киһи атаҕар бар шпора хайдах эмтенеллери диэбиттэр. Шпора диэн те норокка тилен шпора диэн дигинен шпора диэн буолбата. Эти эми походкан нарушение. Киһи Да. Итинне связка бар. Бухан тилэх связката. Ол связка хыста хире, ол связка били кыйын амортизациялаабакка онтон хылтаннынчар. Оны дьонно бары шпора шпора дииллер. Мин элбэх киһиннеттен имтээчибин оннук хүндэх Эмтениллер. Эмтениллер. Маанньуутта хаалан эме. Эме маанньуутта хаалан. Телех уонна бу май бастакы сүһүөҕэ связьтаахтар. Биэхэ сөрүйдилер. Алло, истэбит. Саҥаран иһин истэбит. Здорово. Здорово. Компрессионный перелом позвонка буоллаҕына инвалидка барыахтарын сөп туо диэн боппуруоһу биэрэбин. Компрессионный. Компрессионный перелом диэн буоллаҕына эпэрээссийэлэнэллэр. Үксүгэр эдэр хаастаах дьоннор 60-ларыгар, 65-тэригэр дылы дьону эпэрээссийэлиибит. Ол кэнниттэн инвалидностька таһаралларын өйдөөбөппүн. Улахан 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 хук. Jordan 2 38 97 нүмерге эһигиттэн ыйытыыларгытын кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр травматолог ортопед быраас Степан Семенович Тардуин. Биһиэхэ буонна WhatsApp-ка ми киирэллэр ыйытыылар бу систэн атахха сайын улаханнык ыалдьар диэн. Бу туохтан буолуой? Вот эти эми тоноҕос тугу проблемата. Оттон үксүгэр үксүгэр дьигинен невропатологтар дьиктен тахтаргынан баран кинилэр последствиятын эмтилер. Онтон биһи боллаана ол билишинитин устраняларбыт тугу көрөбүт. Тоноҕо бетин эмтиэтик. Оннук аразница. Биэхэ сөрүйдилер. Алло, истэбит. Алло. Истэбит, ыйытыгын. Алло, а? Истэбит, ыйытыгын. Здраволорун. Здорово. Мин боппуруом эндопротезированиены тохтото дьыбыттара. Ол материалы кыйын баккалар. Оно балтара юстата оҥорбокко дьыбыт диэбиттэр операцияны билигин оҥорор буолулар дуо диэн ыйтабын. Шишигин диэн Дьокуускайта. Сөп. Эти эндопротезированиенан ордук Анатолий Николаевич Комиссаров отделениета ортопедическое отделение. Кинилэр очераттаахтар. Ол очераттарын быһытынан үлэлииллэр. Бу үлэлэн уже протезтара кэлбитэ бу. Үлэлиин дьыллар. Сөп. Кинтен итехтинен. Ага. Өсөрүйлэр да? Аха, эрийэликтер эбит. Онто опсайнан бу сүйөктенен ойнуур дьоннор баалар били тыһатаннар. Ити туоҕуй куһаҕаннаах тут хоохтур. Оттон куһаҕаннаах тыһата элбэх киһи тыһатар бырааппат. Сүйөктен тарбахтары Оҕо дьоннор кытары тыһаталлар. Ити, конечно, наһаа чөйө буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ итинникке мобильность тенүск. Гипермобильность тенүск. Аһары сүйө хамсыыр буоллаҕын инне. Бу эндопротезка очеракка суруйбуттара ыраах баҕайыны төһөр кэтэһэбинин диэн ыйыппыттар. Ити протезированиены Антон Николаевич Комиссаровтан ыйтаргы буолар ордук буолуо, тоҕо диэтэххэ кинилэр отделениелара ордук дьарыктанар, биһиги отделение буоллаҕына квотабыт аҕыйах. Уонна биһиги үксүгэр били экстренно тостон киирбит дьоннор оҥоробут. Тазобедренный суставка. Онон буолан Антон Николаевичтан ыйтаргы буолар. Кини телефонун Биһиэхэ сөрүйдилэр. Биһиэхэ сөрүйдилэр. Аха, ыйыппыттар эбит сөп. Бу операцияттан ураты сүһүөххэ атын туох көрүҥ баары диэн ыйыппыттар. Сүһүөххэ олата сүһүөх ыарытыгар диэннэ. Сүһүөх ыарытыгар. Сүһүөх ыарытыгар аха. Тура биһиэхэ Россияҕа диэн. Сүһүөх ыарыта тобуктарга этэр буоллахха тобуктар били биһи хаста дьонно мадьайаллар. Мадьайбыт буолаллар бытта. Онта хылтаан били тобуктарын ис өттөйүндер. Ордук. Ону көннөрүн бердэх эмиэ үчүгэй буолар. Үчүгэй диэн буолар. Тупсар, олохтору тупсар. Үөһэ өттүк кенеттэххэ онно улахан киһи бурыра хуох. Өйдер буолан ону ыллартыахха. Биһиэхэ сэрийдилэр. Алло, истэбит. Алло, истэбит. Алло. Алло. Истэбит. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мин буллаҕына бу туох отделениеҕа улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Онно миигин оло Олоххо төннөрбүт, туох полноценный олоҕу бэлэхтээбит бырааспар Цыпандин Георгий Ионовичка. Аха, тиэн истэри була. Спасибо, махтал. Манна мен чөбө тыл килбиэн Степан Семенович эҕэрдэлиибин, Гордость Якутии килбиэн буолан норуот итэҕэлин ылбытынан дьол соргу баҕарабын, үөрэбит диэн биир дойдулаахтара амара хаммалар бүтүннэр ыталлар. Махтал. Улахан, улахан. Онтон бу уопсайынан кэнники кэмҥэ дьон сэргэ тас дойдуга баран эмтэнэр оҥотторор буолла, ити төһө оруннааҕы билигин? Ити атын атын областар билбэппин хеп травма түгер травма түгер улахан оруна хоқтыр. Билигин биһиэхэ оттон хим медицина күүскэ хайдан турар буолла дибат да. Онон манна даҕаны киһи куттаммакка. Манна даҕаны оннук же курдук операциялары оҥоруохха сөп. Единственное туохпут биһине обслуживающий дьиэбит уоппут, палатабыт, маннык. Итиннэ мөттөхпүт, конечно, атын омуктарга тиийбэт баппыт. Бу манна ыйыталлар, Кытай медицинатыгар бу операция кэнниттэн барыахха сөп да диэн. Кытай медицината диэн туга аттылар это болду? Точно. Массаж, им было, да? Массаж, мануальный, иглорефлексотерапия. Конечно, барыахха сөп. Это реабилитация биир көрүҥэ. Бу дорооболоруҥ, подросток сколиозтаах уонна седалищнай ньиэрбэтэ кыбыллан ыалдьар, ону эмтиигит, көннөрөр көннөрөҕүт дуо диэн ыйыппыттар. Ыарахан вопрос. Седалищный ньиэрбэтэ баттанар диэн буоллаҕына, ол кини крестовый крестовый облаһа эдэр. Аны уже тааһа тааһыгар уларыйыы барбыт буоллаҕына, оттон бастаан кимнээхэ остеопаттар диэн бааллар. Билигин модный хоста буоллар үчүгэй специализация. Кинилэр көрүөхтэрин наада. Баҕар именно ол сколиоз причинатын быһаарыахтарын наада. Баҕар ис органнара ыалдьар буолан, онтон сылтаан ол оҕо эрэйдэнэ сылдьара буолуо. Ону уонна туохтар туох этэй ньиэрбэтин кыбыллыбытын көннөрүөхтэрин сөп. Уопсайынан бу эйгэҕитигэр комплекснай биир эрэ быраас көрбөт буоллаҕа дии. Итиннэ невропатолог даҕаны көрөр. Биһи балыыһабыт били республиканская больница номер 2 диэн улахан балыыһа. Аамай экстренный службаны батын кини тутан олорор. Онно бары специалистар там бары бары бааллар. Киһи кэллэ дааны сразу 2 час иһигэр батын көрө охсон, киллэрэ охсон диагноз туруруохтаахпыт по идее. Отон главный бырааспыт Иван Сергеевич Иванов диэн ки кэлэн олорор, кини сылы турурар. Туруккаттан доннор этэ. Только билигин требование өссө күүстээх, онон нэһилиэнньэ да диир, оннук быраастар оннук үлэлииллэрин быһалаах, иннинэн күүскэ үлэлиир. Аты билигин ити кырдьык артроз, артрит курдук ыры эмиэ үрдээх дэлэйдэ. Батта. Итиннэ эһи дьарыктанаат тоһуопт. Биһи дьарыктанабыт, дьарыктанабыт, дьарыктанабыт. Тэһэн уопсайынан. Элбэх паайа туох бар билигин методикалар баалар. Сүһүөх иһигэр укуоллууллар, таблетка дэһэллэр. Тан дьигинэн таблетка көмөлөспөт. То яхана сүһүөх ыарыыта диэн хим биир уопсай турук туга. Мөлтөөһүнэ уонна туох диэххэ сигнал. Ол мин мин билэбин хеп куртаҕы ыалдьар киһи хаҥас тобугу ыалдьар. Ну куртаҕын эмтээтэххинэ аһаа. Биһиэхэ өссө биир эрийээччи көрөөччү тэрийдэ. Алло, истэбит? Алло, здорово. Аха, ыйытыгын түргэн холстук. Тобугум ыалдьар. Аны те тобугум уҥуохтара ыпсан эрэллэр диэбиттэр аны ханнык тугунан маанан соттуох. Хайа оройуоҥҥунуй? Хайа оройуоҥҥунуй? Аһыахпын сөбүй? Хайа оройуоҥҥунуй? Чурапчы. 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 Олох кылгастык билебин. Так, туох диэххэ Мааһынан хоттор химми көмөлөспөт. Улаханнык көмөлөһө образтыгын огааман очередка туран кэлэн көрдөрө охсоҥҥун то сүйөхүн сааһын эдэр буоланы уже пәсинен уже уҥуох ыстаарыҥ буолаан. Сөп, Степан Семенович, бу тиһасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, онно бу дьон сэргэ ыйытыыларга хоруй биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт, кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Үүммүт күҥҥэ ситиһиилээх буолуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.